Rwanda n'igihugu cy'u Burundi ubusanzwe n'ibihugu bidacana uwaka cyangwa se ibihugu umubano wabo utameze neza cyane kubera gatotsi kawujemo bitewe n'ibyo bagenda bashinjanya yaba kuri leta y'u Burundi bo bakomeza gushinja leta y'u Rwanda ko ifite umugambi cyangwa se ifatanya n'abafite umugambi wo gurika ubutegetsi bw'ibujumbura mu Rwanda nabo akenshi nuko bigenda ko hari abo bigaragara ko bateza umutekano muke mu Rwanda nabo baturutse mu gihugu cy'u Burundi. Ariko ibyo ngibyo si byo gusa, biranazwi cyane ko u Rwanda n'igihugu cy'u Bubiligi bitavuga rumwe bitewe n'amateka y'ibihugu byombi. Uruhare igihugu cy'u Bubiligi cyageze muri jenoside yakorewe abatutsi muri mwaka w'1994. Ububiligi ni igihugu cyakoroneje u Rwanda. Ububiligi ni igihugu cyagiye kimana bamwe mu bantu ubutabera bw'u Rwanda bwari bukeneye kugira ngo baburanishe baryozwe ibyaha bakoze. Ariko noneho ubu ngubu ikigezeho kuri ibihugu bibiri, igihugu cy'u Burundi cyamaze kuba rwose kigiye gufatanya, biri kuvugamo biravuga ko kigiye gufatanya n'igihugu cy'u Bubiligi noneho mu mugambi wo gukuraho ubutegetsi bwa hano i Kigali, cyangwa se gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda buyobowe na nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame. Mu biravugwa ko Ububiligi bwamaze guha intwaro u Burundi drone zirenga 5,000 byo gutera u Rwanda. Ni The Quick Times News, ngende Benga Oziana. We niba utarakanda subscribe ndagusaba kanda subscribe ubundi ukajya ukomeza gukurikirana ibiganiro byacu. Ikindi uri gusabwa no gukomeza gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo gahunda zijye zikomeza kugenda neza cyane. Reka mbikuvire imuzi n'umuzingo. Mbere na mbere ndabanje nza kwifashisha inkuru ya bwiza.com, niyo ndibwa banze kwifashisha kugira ngo mbone uburyo nsobanura ibi bintu. Ni inkuru ifitangiye ivuga ati igihugu cy'u Bubiligi biravuga ko kimaze igihe giha u Burundi umurundo w'intwaro ngo buzawifashishe mu mugambi wo gutera u Rwanda buhuriyemo n'ibindi bihugu. Amakuru agera kuri bwiza.com avuga ko Brussels yasabye Gitega kwifasha muri uyu mugambi kugira ngo bakureho ubuyobozi bw'u Rwanda. Ibyo buyobozi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye bwaje kwemera. Bivugwa ko kugira ngo uyu mugambi ugende neza, u Burundi bwasabye Ububiligi ubufasha burimo intwaro zigezweho ndetse n'ubwirinzi bw'ikirere kugira ngo uriya mugambi uzacemo. Mbere yo kubuha intwaro ziganjemo izari zimaze igihe kirekire mu bubiko, ni intwaro zirimo za drone zibarirwa mu 5,000 ndetse n'imbunda ziganjemo iziremereye. Bivugwa kandi ko u Burundi bwamaze gutegura ingabo zibarirwa mu 50,000 zigomba kwifashishwa muri uyu mugambi w'Ububiligi n'u Burundi wo gutera u Rwanda, kandi uravugwamo ibindi bihugu birimo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Tanzania, Angola na Afrika y'Epfo. Andi makuru kandi avuga ko Perezida Felix Antoine Tshisekedi wa Kongo Kinshasa ateganya gukora uko ashoboye akisubiza imijyi ya Goma na Bukavu imaze umwaka urenga yarigaruriwe n'inyeshyamba za AFC M23 kugira ngo izifashishwe mu mugambi wo gutera igihugu cy'u Rwanda. Amakuru kandi avuga ko ambasaderi w'u Burundi i Brussels Terence Nahiraja amaze igihe ahuriza hamwe abarwanya ubutegetsi bw'u Rwanda bamubiligi kugira ngo nabo bazifashishwe muri uriya mugambi mubisha ibihugu byateguye. Bere na mbere mumvishe ko harimo ibihugu tudacana n'ubundi waka cyangwa se bidafitanye umubano uhamye n'u Rwanda. Navuga nka Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yananiwe gukemura ibibazo byayo ahubwo ikaza guhita ibishyiramo u Rwanda. Yananiwe gukemura ibibazo by'abanyekongo bafitanye, ahubwo bibonye ko bibarenze baza gushyiramo n'igihugu cy'u Rwanda kugira ngo babone uburyo babyumvikanisha mu mahanga, uko bagiye bashinja cyane leta y'u Rwanda gukorana n'umutwe w'abarwanyi wa AFC M23, ariko leta y'u Rwanda ibihakana yivuye inyuma. Ikindi gihugu na Afrika y'Epfo. Afrika y'Epfo nayo nago abo kwara amafosa ndetse na leta y'u Rwanda ntago turi gucana uwaka, reka mvuge gutyo, bitewe n'ubundi n'intambara ya hano mu karere cyangwa se mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kuko n'ubundi nabo bari muri wa mugambi w'abantu bashinja u Rwanda gukorana na AFC M23 bitewe n'inyungu zabo bwite. Harimo Angola
angura byo nta makuru ahagije ndabigiramo, ubwo nayo ngiye kuyashaka, ndetse n'igihugu cya Tanzania, ko Tanzania ubundi nzi ko guhera, reka mfate vuba ku bwa perezida ucyuye wa nyakwigendera John Pombe Magufuli ari inshuti y'akadasohoka y'u Rwanda, Madame Samia Suluhu Hassan nta bibazo ajyana n'u Rwanda. Ubwo nabyo no gutekereza tukareba aho narindi gukotinga inkuru ya bwiza.com. Ariko ku kijyanye n'u Burundi n'u Bubiligi noneho nyirizina, Burundi ni igihugu bundi mbere na mbere bo n'u Rwanda n'abavandimwe, uko byahoze ari n'igihugu kimwe ari u Rwanda Urundi. N'ubundi abagize uruhare mu kubatandukanya n'abo Babiligi. Abarundi ubona ko uyu mugambi w'Ububiligi cyangwa se cy'Ububiligi bugamije leta ya Gitega mirabyumva neza. Ububiligi bwo n'ubundi busanzwe bufitanye ibibazo bya politike n'u Rwanda, ko ni kenshi bagiye bumvikana bavuga ko n'undi bazatera u Rwanda. Gusa yategende ku byo umukuru w'igihugu cy'u Rwanda maze yigeze gutangaza, yavuze ko u Rwanda rutazapfa kabiri, nushaka kurutera ko bazagutera mbere, yaze nushaka kwica abanyarwanda. N'ibyagiye bitangazwa n'abandi mu ngabo z'u Rwanda. Icyo ndi kubona bishobora no kuza gukurura, bishobora kuza gukurura intambara y'akarere mu buryo bweruye, kuko nimba harimo leta ya Kinshasa n'ubundi isanzwe ifitanye ibibazo n'u Rwanda, ibibazo bya politiki ariko bidafite ahantu bishingiye, uko na leta y'u Rwanda, leta ya Kinshasa ifitanye ibibazo n'u Rwanda, ariko na leta y'u Rwanda ifitanye ibibazo na leta ya Kinshasa. Leta ya Kinshasa ishinja u Rwanda gukorana n'umutwe wa SM23, mu gihe leta y'u Rwanda nayo ishinja leta ya Kongo cyangwa se leta ya Kinshasa gukorana n'umutwe w'abarwanyi basize bakoze amarorerwa mu Rwanda, base bakoze jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994, yaguyemo abarenga miliyoni mu kwezi kumwe gusa. Ibi rero ahangaha n'ubundi haraza kuzamo leta y'Ububiligi, kuko n'ubundi Ababiligi ni bamwe mu bihugu byakoronije u Rwanda, ko u Rwanda rwakoronijwe n'Abadage rwongera gukorona. Ababiligi nibo babanje, nabo baciyemo ibice abanyarwanda, ariko ubona ko Ababiligi baje bakurikira Abadage, Ababiligi nibo baciyemo u Rwanda ibice, cyangwa se abanyarwanda batangira kwangisha abanyarwanda abandi. Mbona ibyo uruhare bagize mu mateka mabi y'u Rwanda ariyo bashobora kuba bashaka gukwepa, kuko leta iriho ntabwo ishyigikira ibyabaye, uko ni nayo yahagaritse ibyabaye muri Mata 1994, ariko byari byaratangiye muri 1959. Abona ahangaha n'ubundi kuba leta y'i Bruxelles, ubwo ndavuga leta y'Ububiligi, ukayakorana n'ubundi n'umuntu wese usanzwe ufite umugambi wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda, nta byacitse birimo. Gusa icyo nzi, amahanga cyangwa se imiryango mpuzamahanga nitarebera hafi ibingibi biramutse bibaye cyangwa se ari ukuri, leta ya Gitega, kuko bo bavuga ko bazatera u Rwanda baturutse mu Kirundo. Ni kenshi umukuru w'igihugu cy'u Burundi Ndayishimiye Evariste yagiye abitangaza, avuga ko bazatera u Rwanda baciye baciye hariya mu Kirundo bagahita bahingukira mu Bugesera. Ariko n'ubundi mu Bugesera naho tuzi ko mu Rwanda hariyo ishuri rya gisirikare rya Gako, ishuri rikomeye cyane mu bya gisirikare, hari ikibuga cy'indege n'ubundi. Mbona ibingibi biramutse bibaye, kuko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yamaze kwiramata avuga ko uzashaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda batazigera bamurebera na gato. Ibi rero no gutegereza tukareba leta ya Gitega ikiri gupanga, uko n'ubundi ntabwo ari ibanga, ntabwo u Rwanda n'u Burundi barebana neza kuva noneho, by'umwihariko ku butegetsi bwa Ndayishimiye Evariste, General Evariste Ndayishimiye. Ubwo no gutegereza tukareba leta y'Ububiligi gusa ishobora kuba iri gushuka cyangwa se iri gushora leta ya Gitega cyangwa se leta y'u Burundi mu muriro itabizi, ko leta y'Ububiligi ishobora n'ibyo kohereza abasirikare cyangwa se no kubaha izindi intwaro, ariko ntizajya mu ntambara mu buryo bweruye, kuko biragoye. Muribuka mukuru w'igihugu cy'u Rwanda yageze guca umugani ariko w'intama n'intare, ariko uvuga ati ntabwo abanyarwanda tuzemera kuba intare, uko ntawe dushaka kubangamira, ariko nihagira uwigira intare natwe ntituzemera kuba intama. Ubu rero nicyo gishobora gukurikiraho. Mbona ngiye ku bwanjye umutekano wa hano mu karere uri mu kangaratete, mbona none hashobora kuzakurikiraho intambara y'akarere mu buryo bweruye ibi biramutse bibaye. Iyi ni The Quick Times News, ni Benga Oziana,
komeza kubana natwe dukomeze kurebera hamwe ahazaza h'uyu mugabane wacu Afurika, akarere ka Afurika y'Iburasirazuba ndetse n'ahazaza h'iyi si, n'ahandi wakura amakuru y'ingenzi kandi amakuru yihutirwa, amakuru abagezweho ni hano kuri The Quick Times News. Kora subscribe, mwibutsa nawe ukunda siporo kujya kuri channel ya The Quick Sport News, nawe ugakoraho subscribe, ubundi tukajya dukomeza kubana ibintu bikagenda neza cyane. Amahoro n'imigisha Nyagasani atanga bikomeze bibane namwe, gahunda za The Quick Times News zikomeze kubanogera, turabakunda cyane.